Suli angallannermiiginnassaagut tamatumuunakkulli qulequtarisatsinnut. Tassa ilaasunik angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ullut 24 qaangiuppata atuutilersussat Air Greenlandimit suli atsiorneqarsimanngillat. Juullernissaanut ullut 17-iinnanngorput. Tasiilamiilli Nuummut Air Greenland aqqutigalugu juullisioriarniartup januaarimi uternissaminut suli innimmiisinnaanngilaq. Katrine Høy uinilu Tasiilamiit meeqqatik Nuummiittut ornillugit juullisioriarniarput. Nuummut bilitsisereeraluarlutik januaarimi Tasiilamut uternissaminnut suli inniminniisinnaanngillat. Soorunami meertoqinarpoq. Meertittuun qaqugu pisisinnaanertiga. Sunalu pissutigalugu inniminniisinnaannginni Air Greenlandimut paasiniaraangamiuk angallassinissamut isumaqatigiissutip suli atsiorneqannginnera peqqutaaneqartarpaat. Air Greenlandi oqartarpoq ulaqqiinnarpaat nitaakkua atsiortaraappalangiaatsaa sulianeqarsinnaavoq. Attammagaqaniisersinnaanngitsoq. Katrine Høyikkut Nuummiit Kulusuup tungaanut juullisioriareerunik uternissaminnut bilitsisereernikuupput. Kulusummiilli Tasiilamut ukiup imaalinerani imaatigut angallaffikkuminaammat helikopterimut inniminneerusukkaluarput. Naluara qaqugu bilitsissanertiga maava ikaarnissatsinni Kulusuminngaanniit helikopterimi. Taamaalilluni juullisioriareeruni uteqqinngitsuussanasualuni ernumavoq. Kisimiinngilarlu. Artaqarti nalunngilara pissutigilertussaaluttoq uangaannaanngilaq. Katrine Høyikkut bilitsinik nunguussaaratarsinnaanertik ernummatigaat. Allarpassuimmi aamma bilitsisinissaminnut utaqqiinnarput. Aana december imaassortaqartoq qaammattatsiga uleqqittussaalluta Nuumminngaanniit Kulusumiinnartut bilitseqartuta. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip nunap immikkoortuanut 2017-imoortut suli atsioqatigiissutigineqarsimannginneri Air Greenlandimiit uppernarsarneqarpoq. Tamannalu kiffartuussiffiusussat pineqartut akornanni suli bilitsisinnaannginnermik kinguneqarpoq. Pineqartullu tassaapput Qaanaami nunaqarfiinilu helikopterinik timmisartuussinissat. Tamatumalu, taamatullu Upernavimmi, Uummannami nunaqarfiinilu angalanissat kiisalu Tasiilami nunaqarfiinilu helikopterimik angalanissat suli atsioqatigiissutigineqarsimanngillat. Tamatuma saniatigut Qaanaami, Qaanaamut timmisartuussinissat suli atsioqatigiissutigineqarsimanngillat. Aamma Qaarsut Uummannallu akornanni helikopterimik angallassinerit suli atsioqatigiissutigineqarsimanngillat. Minnerunngitsumillu aatsaannguaq takoriikkatsitut Tasiilap Kulusuullu akornanni helikopterimik angallassarnissat suli isumaqatigiissutigineqarsimanatik. Isumaqatigiissutit atsiorneqarsimannginnerata angalaniartunut eqquinera timmisartortitseqatigiinniit ajuusaarutigineqarpoq. Namminersorlutilli oqartussat pitsaasumik oqaloqatigineqartut oqaatigineqarpoq. Isumaqatigiillutilli inissinnissaat aamma tamaviaartumik sulissutigineqarluni. Angallannermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen ilanngutassiat kingulliit marluk pillugit oqaaseqartinniaraluarparput angalaninili pissutigalugu apersorneqarsinnaanngitsoq paasitinneqarpugut.